Alana masuk nama prosesi ni Parhaladota, ni nama mohoti ibadah hari ulang tahun HKBP Pasaratusonopulopon diiringi musik Rap Jongjong Mahita. Udul Mahita. Dihita hurian na hinaholongan jalan na pinarhamaul ni Tuhata Jesus Kristus. Nuaing rap dohita makalacot dengan bahasana na tuhita. Saluhutna huria Kristen Batak Protestan na buluni. Naong marumur 110 tahun HKBP. Tamado hita saluhutna marlas ni roha. Ay disodangi hata ni debatado hita. Daw siyan hasipelebeguon parhatobanon siyan ganggu ni roha dohot siyan akaulaon hahulomon. Atong maringot saluhut pambahena ni debata makokop muluta tatar lumobi bangso Batak manoktong ma puji-pujiata tu ibana naung paluahon hita siyan haholomon nunga di paluah hita siyan hamatean. Alani manoktong mahita marsomba marhaporseaon di banana. Alarap marlas ni roha dohita saluhut na huria HKBP na boloni. Ido umbahin marpungu hita huriana HKBP badungon. Para sidohot marningot asini roha ni debata palwason HKBP jongjong diluat badungon. Marsaor hata ni debata marhite akas sibuan barita nauli. Nunga taruli hami ditikion, asini rohami maparorot ngoluni hala Kristen Batak. Rade dipauli-uli tondimi sahatu hasadaon. Gabe mangerbang huriang HKBP di Pulau Jawa, khususna di hami Kota Bandung. Hibul marohatta upuji jala pasangap guarna nabadiai silehon hanguluan dihita. Takasma pakaporsiauta tu ibana Kristus tuhatai naung manobus jala mangalehon tuhita hosa hanguluan nai. Bagas suhirol nami warmu nabadia irohanami napakorsea di Tuhan Yesus Kristus si paluahami. Mian matonimi di rohanami mengajari dohot margogoihon hami. Asalamatoras roha haporseao nami diho. Nunga tapatudu las nirohatta tu ibana sigonggom nguluta. Ditubus hita sian haholomon tu hatiuron. Atong toktong ma galak palito haporsiota. Terlumubi mangalo pangotak ni pandemi COVID-10 sian na masa dilihat portibion. Asa tasodangi nguluta nagok basa-basa sian debatatay. Palu memahami Tuhan sian panosak ni pandemi COVID-10 siaon. Jala seramoti hami maralohon panosak ni pandemion. Asalam ku pangirala hami dengan ni pasam paihut-ihut ngolu namion. Atong tapaloas matut dinitu hatai parorot ngoluta. Terlobi di ulang tahun ni huriana HKBP na boloni. Di julut tado hamagoan molo so satia hita tu ibana. Alai laos di julut tado hanguluani
molo marsi hohot hasatiota marhaposan tu ibana. Marolo-polo mahita memuji ibana nabadiai. Jalasi buandame dohot lasni roha mahita tuhuma liang ta dilihat portibion. Amin. Terpuji Tuhata marhite ede buku ede nomor 650 ayat sada saat rodi tolu. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di perbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Marulopolop tu debata ama ho alesa dok tanoon, endehon hamu mahamuliaon ni guarna, marmulia bahen hamu puji-pujianna, tung nasok kaldo akka pambahenmu ale Jehovah, haleluya martangiang mahita. Ale debata amanami marhite-hite Yesus Kristus Tuhan jala sipaluai. Puji-pujian hasangapon ma hupa saat hami tuho sian nasa rohanami. Ala dilehon ho tu hami barita nauli na sian Tuhan Yesus Kristus, na mangucat hami sian haholomon tu hati uron, sian hamatean tu hangoluan, mauliate hudok hami tuho, ala diramoti ho do huriam HKBP naung 160 tahun di tahun 2020 sadaun. Laho pasauton ulau pajawom mutu HKBP, marparsauran, marpanidangion, dohot patupa ulaon para sinirohaon, laho papatarhon, dohot pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni portibion. Pargogoy ma sudena posom akka padita guru huria bibelfro diakones situa nang salhut ruas ni huriami. Hupangido hami tuho sayramoti mahami huriam napi napungu-pungumi marhite-hite tod di perbadia. Asalam takas hami manoktong di bagasan hatam, hot marurat jala pinauli-uli di bagasan ojahan nasasadai. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, tangihon matang yang namion, alanya sidot holong ni roham. Amen.
refleksihon ma dengan bahasa ni debata tu hita. Dina marlas ni roha hita sadarion makalacod dengan bahasana sa leling 160 tahun HKBP. Parhato poton ni rohat tado tung na balgado asi ni roha ni Jehovah tu bangso Batak. Manodangi jalama buan hita tu hati uron tu hai baruanon. Molo tarajumi, tung ise manian ita ang sobata, umbahin pola ditanda jala di parhamau debata Jehovah hita, dipakulingi jala disuruh naposona membuan barita las niroha sahat tutano batak, holan ala asini rohanado, manodo bangso batak, gabe inganan panaburan ni barita naulii. Di hari 7 Oktober 1861 nasalpu. Macai lehet do lakkani parbarita nauli na sinurumi. Mamaritahon barita nauli. Dame dohot holong ni roham paidaida bangso Batak. Gabe di pataru ho opat halak padita. Ima padita haine, padita klambar, padita bets, dohot padita van asselt. Marsagi ulaon mamaritahu barita nauli di Tanah Batak na laos ima mula ni HKBP. Mulia tema diho Tuhan, ala disuruh do na kosong, laho mengajari, manogu-nogu bangso Batak, gabe sahat pasu-pasung, gabe hutanda hami Yesus do panundang, silehon hamuluan, hasitongan dohot hatigoran. Lam takas do pangerbang ni barita nauli imar lojong di Tanah Batak. Diobas pangulaon ni opui Dr. I.L. Nomensen rap dohot akka pangulan ni Huria na dipabakit marhobas di Hurianay. Lam torop do akka Huria na jongjong di akka luat ni bangso Batak. Songoni nang akka parhalado ni Huria na rade mameleho dirina tu ulaonmu. Pinuji maho Tuhan, nama ramoti dohot mamasu-masu Huria, gabe boy hudai hami hamajuon, haim baruon nama makam parsaura na umbidang. Ala nunga patar huida hami panogonmu di Huriami, sahat tu nama rumur 160 tahun, jala godang naung jumolo salpu sian hasyanganon, akka sibuan barita nauli sian tonga ni Huriami. Lama jahari mahami mamilangi anasa ari-ari ni ngolu nami. Jala mangolopon hatami. Atong taingot mahata ni debata. Di Heber 10 ayat 6 rodi ayat 8. Asa tung posro hatta madok. Tuhanido pangurupi di ahu. Dang mabiar ahu. Aha mabahenon ni jol matuahu. Ingot hamuma akka na manguluhon hamu. Na pabuah-buahon hata ni debata tu hamu. Ujung ni pardalanan nasida ma bereng hamu. Jala tiru hamu ma haporsion nasida. Ia Yesus Kristus songoni natuari. Songoni sadarion. Laos ido rodi saliling lin leleng na. Amen. Martua mahalak na tumangion hata ni debata. Jala na upiopsa. Amen. Maredeta. Maria,
jambatan na sumurung sian saluhuk na roha imana mangaramuti angka hati-hati dohok pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat ulang tahun madihita saluhukna. Selamat ulang tahun. Sangat luar biasa perdalanan ni Huriana HKBP sahak roditikion gonop 160 tahun saluhuknai olan asini rohani Tuhata. Dihita saluhukna dengan saha persiau di bagasan Kristus Yesus barita nauli di parpunguat tasadarion wene tamido sian Heber bidu 10 ayat 25 songonom madidok disi unang tatadikon parpunguat tahian songon nahina somalhon ni nadiba tung masih paingotam mahita jala imanian alalam jono di idahamu ari molo di bahasa Indonesia didok janganlah kita menjauhkan diri dari pertemuan-pertemuan ibadah kita seperti dibiasakan oleh beberapa orang, tetapi marilah kita saling menasihati dan semakin giat melakukannya menjelang hari Tuhan yang mendekat. Demikian firman Tuhan. Dihita saluhukna molo juk dorate bigi masyat toan nina molo paladang masyat toan na sa huria ruas perhalado padita tentu gabi hasisiga do ujung nii molo masyat toan do pakkorhonna macai belga tuhadengganon jala ido naing dohonon niturpukon dorongan untuk saling memperhatikan, semangat untuk saling memperhatikan. Jauh-jauh jala ditogu-togu hita di ngulu ni hak Kristenota ikomian ngulu nama siatoan. Ala ngulu nama siatoan ni iro makorhon hadedenggan ni hapor siauta. Ngulu nama siatoan ido mendorong supaya iman kita semakin kuat. Jala laos ido turpuk tahun paingoton akadongan naung mulai madaw sian parsaoran ni huria. Paingoton dongan asa girgir tu parsaoran di tonga-tonga ni huria. Lantas tubuh masuk ke sukun. Ay wado saya diju mar parsaoran di tonga-tonga ni huria le di bata asido ninna. Ala ni kopiton. Ale nakpe songoni molo di situasi ay buret tong di situasi na sangat-sangat krisis itu bisa terjadi. Tayatong ma pandemi COVID-19 inilah situasi yang sangat-sangat krisis, yang sangat mencekam, memisahkan kita. Alai anggo parsaurata, budo hita mar parsauran mar hiti teknologi. Nagumudang jala jojo jala madok, ay so perlu marpungu di gereja, so perlu marminggu, rohaido ninna. Hape ngulu ni halak Kristen, ngulu ni halak naporsea, dia harus melakukan persekutuan dengan sesamanya, karena dengan persekutuan yang dibangun di situ akan terlihat saling mengingatkan, saling mendorong, saling memberi semangat. Jadi perpunguan ni halak Kristen di tengah-tengah ni huria dada holan memori do reuni pacupang dohok dongan dada holani
Alai perpunguan ni halak Kristen di tengah-tengah ni perpunguan ni ikut tubuh roha na saling mengingatkan. Ikut tubuh roha na saling memperhatikan. Una ngatong bangun persekutuan lahu membangun kekuatan untuk menghancurkan orang lain. Anggoi dang persekutuan dang persauran ni halak Kristen ni. Jala barane nama dokoni itu adalah persauran nasoding gadoi. Dibangun persekutuan untuk menghancurkan, untuk menghantam, untuk merusak orang lain. Kalau itu tidak persekutuan orang percaya, tetapi persekutuan roh-roh penghancur. Anggo ngulu ni huria dang disi, ngulu ni huria dia membangun persekutuannya, tetapi di dalam persekutuan ini menjadi suatu persekutuan yang menjadi berkat, persekutuan yang membangun, persekutuan yang menyatukan dengan orang lain. Persekutuan yang membuat semakin erat yang satu dengan yang lain. Jadi membangun hubungan pribadi dengan sesama jemaat. Asa masih atoan nasida. Asa masih tugu-tuguan nasida. Unangat tong arongi pasaha dengan narupani persoalan ninggulu. Ay songono dobah doh dongak kau ninna. Ay memang dong amidak kaseyai ninna. Beta. Itu tidak baik. Oh ido orang songonia tong. Ido mulu halak Kristen dah. Ido mulu halak na memiliki pengalaman hidup. Ido halak mulu na memiliki perjalanan hidup yang panjang. Kuterida dutong. Kehidupan orang percaya saat ini, kehidupan yang sudah 100 HKBP, udah 160 tahun. Tentu semakin tinggi pohon itu, semakin lama, semakin tinggi pohon itu akan semakin banyak goncangan. Alani godang ni goncangan non dibutuhkan kebersamaan, dibutuhkan keakraban, dibutuhkan kepedulian satu dengan yang lainnya. Banyak hal yang kita hadapi, banyak kesulitan tantangan yang kita hadapi saat ini. Jadi sangat dibutuhkan untuk berkumpul, saling menguatkan agar tetap berpegang teguh kepada Kristus. Kehidupan orang Kristen tadi itu harus kehidupan yang saling mendukung, harus berkumpul. Jangan mencoba menjadi Kristen yang individual. Imana kinodokoni bepribadiku doh Tuhani. Anggoi hola satu ngado pe dipakai patik. Patik ni di Batak, patik rayai. Haholong aku matuhad di Batak sian nasarohaku sian nasugugukku. Hola ni do pe. Molo tadok naking pribadiku doh Tuhani. Itu bagus, tapi itu masih setengah. Hola naromiko tido pe. Dading narikot dia mai membangun hubungan dengan sesama. Jadi gereja umat Kristen itu tidak Kristen yang individual dia, tetapi Kristen yang komunal, yang bersama. Dan buya mangulu mulhola diriku do, tidak. Hamuna pe songoni do. Sudah hita, dan buya hita mangulu hola dirita. Ayang ku memetik dirita sendiri do, bahasa tahu nama ngulun. Kalau hanya mementingkan diri sendiri, enak hidup ini. Ala narong do napinatikon di debata, dakola tu dirim ho mangulu, alai ko doh do gabe habaoran, tu hanguluan na asing. Edo bendaro kulit jolma, ala hola tu diri ne pikir hon. Banyak berkat yang dia terima,
tetapi karena dia hanya memikirkan dirinya sendiri. Itu hidup kita bukan hanya untuk diri kita sendiri. Hidup kita adalah harus memiliki hidup yang bersosial, hidup yang berberi kemanusiaan, hidup yang benar-benar menyatu dengan sesama di dalam Tuhan. Jadi di ulang tahun 160 kita diajak jangan mencoba membangun kekristenan yang individual. Berkumpul dan bersekutu dalam konteks Nats ini adalah dua bukti iman yang hidup. Berkumpul dan bersekutu adalah dua bukti iman yang hidup. Molo dangu lebana marparsaurat dok dongan na nga asing be hapor siaw ni. Nga ikut diperi sa hapor siaw ni. Ikon ibu aja ajo molo ibarat barometer di mana dia sekarang. Sudah bagaimana? Molo dangulo ibana marpungu dohok dongan na saha porsiaon. Alergi ibana marpungu dohok dongan na saha porsiaon. Berarti kehidupan imannya telah hilang satu. Karena berkumpul dan bersekutu adalah dua bukti iman yang hidup. Taridama nguluni haporsiaonna nama ngulu haporsiaonna. Dia meludokkan ini benar. Pertanyaan kita pertanyaanganin malas tuh dia pertanyaannya berarti ngamoru bejo. Ahana dibini haporsion ni. Merpungu hitabah, merpungu do hitan non. Contohna, aka pungu nama merpungu dan noninna. Munan tuh dia merpungu do pungu nama ininna. Berarti ngamoru be. Iman percaya ni bana. Ale meludok eta merpungu beta. Alida kulam merpungu boti. Ay gudang do jol merpungu, alaya kana asing dihatai. Gudang do jol merpungu tetapi dia tidak bersekutu dia. Banyak orang yang mau merpungu, holalau mengarumpi, holalau pahat-hataho kalak, holalau pahat-hataho na asing, merpungu do. Bukan yang berkumpul yang demikian yang diinginkan, tetapi berkumpul dan bersekutu. Jadi ikon irahut dua nih. Mulai datang bersekutu dan adong besina asing. Ibadah. Benggolam berpungu do, tesanin na beta tusan na beta na. Alinang marlapata perpungan nai. Nga pasti mula sa perpungan nai marsak nguluni i. Marsak deh. Alai halak na marpungu orang yang berkumpul dan bersekutu ketika dia berpisah dengan temannya maka hidupnya akan sukacita. Tak coba mak. Aleng gohola nasal marpungu do hita latco mapakor honi tungunutta. Gabela sosonang do hita modong. Ay dia besonang. Ay tahatay na sudingan tahatay do ngatta. Merpikir amang sutungi bawon do nate tunasing. Gabi buhaman no lausi may putar-putar pikiran no latco modom be. Ale yang bakal dari gaddo di patupa di perpunguan ni. Maka ketika dia berpisah dengan sesamanya, monodung mulak betu bagas na mulak betu ingananna seorang may modom. Itu berkumpul dan bersekutu adalah dua bukti iman yang hidup. Ala di namar punguido adong disingolu nama siatoan nakingani. Ala di namar punguido adong disingolu na saling mengingatkan naking. Disimat tong marsyardian. Sungon nah ado ba. Persuk don waeng sungon namo do wadu pingulub ba. Uido ate. Mak sabar kita dah, martangyak kita dah. Itu tong. Ayang gumerpungu kita dang masih tangyangan ba hamalapatan ni. Pasar rupa dia jol mana di luar rape merpungu doi. Gari parjahati merpungu doi. Sepakat doi mengulah kajahaton. Anggola merpungu parjahat jolo dirancang doi. Mulai biar kamu nama bunuh jol main adi hai halak batak mereka rancang. Oman no dipitodda hodison merpungu do mangarancang.
Ale perpungunnya dan bersekutu. Perkumpulannya merancang hal-hal yang jahat. Bersekutu berarti kita melakukan ibadah, melakukan sesuatu yang bermanfaat antara satu dengan yang lainnya. Saling mengingatkan, saling mendukung, saling menopang satu dengan yang lainnya. Molo di buku Heberot tidak alanga jono arini Tuhani ninna. Ido molo dia parpudi adi na parpudi dokon. Jala lami manian ala lam jonok di idahamu arii. On anggoni hatan jono arii anggap kasudut na poso tak kira kurang menarik don. Apa sa sitong na muluarin itu hanon ajal ningulu nang adong marukuran no manang natuise tidak melihat umur. Tetapi ketika kita jauh dari pemahaman bahwa hari Tuhan itu sudah dekat, maka di situ kita akan lalai menjalankan tugas kita sebagai pengikut Kristus. Molo dang say suat di rohatai jonok nama arini Tuhani. Molo tarajumi daudo pe arini Tuhani, laus di sido hita lalai terbuai dengan keberadaan dunia yang sangat-sangat nikmat ini kita rasakan. Alai molo suat di ngoluta jonok nama arini Tuhani, di sini kita hati-hati, waspada dan menjadi teladan bagi sesama. Lausido dihita saluhu na kamanginang dohok dongan na dohok marparsaurat di Jabuna marhite-hite live streaming HKBP 160 tahun. Banyak hal yang telah kita rasakan. Gudang mulau saya udah di mau lihat ma tapasahat tu jahuba ala sahak barita nauli tutano batak. Walaupun itu memakan korban banyak. Bagaimana para pegabar Injil dibunuh. Dakola dilele, alai dibunuh. Bukson dan Leiman dipangkang. Alai dia tong hera sojol malabut tarhian. Tebudu rauna dipangkang. Banyak pengorbanan dan banyak yang korban hanya untuk kabar baik. Dan kita telah menerima kabar baik saat ini. Kita telah menerima firman-Nya dan kita bersyukur kepada Tuhan. HKBP 160 tahun. Nagabe ulo mekkeliba mandok mabigi hatani ruas songonon. Ayah haro nang binani HKBP tu hitain na. Ayah hado musi. O di huria na sumeju maun. Mula pala huria HKBP Badung mandok songonon nang 86 tahun. Apa sih yang sudah dibuat HKBP sama kita ninna? Anggoy si paresion nama haporsiaun ni. Ale bersyukurlah kita bahwa dari jemaat kita tidak ada yang menyatakan demikian, bahkan dari para halal. Sebetulnya ko mandok mulai ate do hita tu HKBP. Alam marhiti HKBP sahak berita nauli. Dalam mandok mulai ate itu debata. Dan hingga saat ini bahwa HKBP itu masih dipahami dan diimani bahwa HKBP itu adalah milik Tuhan. Dangau HKBP alai de batado na punasa. Dak kita HKBP na punasa alai de batado na punasa. Ido di rajumi haporsiauta. Jalan molo tadokon ahado naung binani HKBP itu hita berarti gabe suku-suku marhata ahado naung binani de batatu ngoluta. Karena HKBP adalah milik Tuhan. HKBP tidak milik seseorang, tetapi HKBP itu milik Tuhan. Ang dosongoni akamanginang betul ini baditik na parpudonga udang berubah. Mangaliai pad di tanah. Udang di mangaliai pad di tanah na ujui. Anggo di Badungo dango Jepangi mangaliai pad di tanah ate. Ale naing mangaliai hera ulu Jepang. Naing dope. Dia kana naing mangaliai pad di tanah bertobat mak. Sutungga bemuruk Tuhani ate. Ale yakin doa HKBP Bandung yang maju. Tapi banyak gereja. Pahata-hata kesituana. Ya aduh udah mau kesituain.
Ibana dodong mangkar pilih tahun, pilih bulanan. Kan harusnya diingatkan oleh sintua, amang ya haru-haru asonon. Itu. Molodung 160 tahun HKBP dan zaman Nabi Hita merbada. Molodung 160 tahun HKBP dan zaman Nabi Hita berselisih dengan fatal. Tetapi kita harus memperlihatkan 160 tahun HKBP kita semakin menyatu. Kita semakin kuat, kita semakin kokoh. Kita semakin dipersatukan di dalam Tuhan. 160 tahun HKBP pasti banyak berkat yang sudah kita terima. 160 tahun HKBP berarti banyak yang sudah kita rasakan. 160 tahun HKBP hingga saat ini banyak yang sudah kita lalui. Alani dihita saluhuna madok mauliate mahita tu debata. Ala ditodo hita gabe ula-ulana. Mauliate matadok tu debata. Ala dituduh HKBP gabe habaoran ni barita naulina. Mau lihat mat taruh tu dia bata. Gabe tabba dingoluta parbinotoan. Gabe tabba dingoluta aka pemahaman-pemahaman yang luar biasa membuat kita maju. Sekolah di Indonesia di Portibio ngarok kalak Batak. Di Indonesia, di negara tahun banyak orang Batak yang maju. Alania hadir karena kabar baik yang Tuhan sampaikan kepadanya. Olani ale 10 tahun na lewat don banyak orang meninggalkan HKBP dengan alasan tak tabu di HKBP na lupa ibana na HKBP do manangnya kun ibana tiki borhak parta mangaratto. Anggodo atong pidda gari jarupani to emak idopena si jonok ninna kan ada itu 10 tahun yang lalu waktu saya melayani asonya tusak ke KBP-on ninna bahasa monoton do KBP-on ninna bahasa KBP dahamu na maul-maulan atur peditan HKBP-on gebir was mengatur peditana ala di gereja nasi karo bu diatur horo peditana lupa dia Padita ni HKBP do manangnya kunibana di hati haborha mangaratto. Ido mulu mangaratto da. Au rasaud da be. Rodo padita neng borha manyon tu pangarattoan. Tak tolak be pasikolah hutangnya ku padita imai. Dan saya yakin banyak di antara kita saat ini na pinaborha ni tangiang nakingani. HKBP 160 tahun. Banyak orang mengatakan mau meninggalkan HKBP. Anggau rakyat persiau. Karena HKBP milik Tuhan. Tidak akan pernah ditinggalkan oleh siapapun. Pengamar beda HKBP tahun 92. Berdugaur. Mardame do musik. Puasa boy mardame. Karena HKBP itu milik Tuhan. HKBP itu bukan milik siapa-siapa. Milik Tuhan. Kan itu. Bah, nang binoto ba marsipusahan na julu. Namar keluarga pedang adong boy bajupang. Angko naing ningot bahera na mekelame ba amang luat ne hamina jula de marsi dangguran. Amang luat ne jo hamina jula de marsi pusan. Banyak orang yang mau merongrong HKBP. Tetapi karena HKBP itu adalah milik Tuhan dan di tengah-tengah kehidupan HKBP itu hadir Tuhan, maka tidak ada satu orang pun yang mau meninggalkannya dan menghancurkan HKBP. Tahamun latehom mai. Alani dihita saluhu nadonga saha porsiau di bagasa Yesus Kristus. Tentu dihita amanginang gudang akapaso-paso nang tajalo. Marilah kita mendukung, menopang HKBP. Nunggu dipilih Tuhan kita. Apalagi HKBP tahun ini akhir-akhir ini gencar, udah gencar semangat ya bukan gencar semangat
untuk menopang dana pensiun HKBP. Tu hinarikot ni ngulu ni kapadita ni HKBP. Tadukung maka manginang. Dan ini mujizat yang luar biasa. Bui terkumpul dana yang cukup luar biasa. Alani mulai tayo pihak kamanginang gerakan 1000 doakan na dijabu ate naing mar live streaming girgir mahita ate gerakan 1000 dengan alani gudang na asa tuntas dana pensiun ni HKBP asal lemar bungaran warna. Dan itu juga mujizat. Banyak orang mengatakan itu tidak mampu mengumpulkan dana 144 miliar. Dan orang mampu na. Ale ala di batado na marna punaho KKBP dan adong na sotar patupa. Itu kenapa bisa terjadi? Pemilik HKBP itu bukan pribadi, pemilik HKBP itu bukan seseorang, tetapi pemilik HKBP itu adalah Allah. Sehingga Allah bekerja, Allah menyentuh hati orang-orang yang mau memberikannya. Lau si dodo hono Tuhan mati, ba atung girgir masongan dalam melempem ho bereng, ai gerakat dana 1000 dititingi. Naso iguit Tuhan udah penaing saya naroha mati, ka manginang. Akhirnya nak karwas tahun mulu ni hatake pengi terus uduk dus budi ati. Atar songon na dirga jo budi, semangat bebe mandu ati pasahat to no sol ni hatake pengi teruduk do budi sudi. Masa songon ni ati. Habe sebetulnya ikon ni hatake pengi terbuti do dirga ibana. Semangat mak ati. Tadukung mamanginang daho. Amin. Asa di 160 tahun HKBP bahwa dana pensiun HKBP telah tuntas. Ima sebagai ucapan syukur kepada Tuhan. Jala guda ngaka paso-paso na asing. Guda ngaka na arganong tajalo set Tuhan. Tahanguluhom may marsanga madibata di pardalan ng uluta. Molo tungpe ado ngaka hamaulon ta adup dia dopatta. Mardongat Tuhani. Tolhas dohita Tuhai baruon. Mardongat Tuhani. Terbulusi ta dosa luhuknai. Alani dihita di pasu-pasu tu hatta mahita saluhukna di HKBP naung 160 tahun semakin seluruh jemaatnya semakin diberkati oleh Tuhan. Amin. Martangi yang mahita. Maulatema di pasah rohanami todopamu nabadia ele jahoba de bata. Di baritam nauli naung ditarya soko Tuhan. Di paingoto hami asa totong patupahon perpunguan persauran hoto todim di perbadia ima nama ngajar-ajari hami asa mian di bagasan ngulu nami ngulu nama siat toan doho akadongan nami saha porsiaon pos dorohan nami mardongan toko jupang di bagasan ngulu nami mulu na saling mendukung, saling menopang masyarakat Tuhan ini. Atau ngali Tuhan, pasahat kami yang ulu nami tu bagas tangamu, marhide Yesus Kristus, martangnya kami tujulo. Amin. Mari dehita sian buku de piturau 10. Martang yang mahita. Ale debata Jehovah amanami nabadia doho. Tung lasitu tudo rohanami marningot dengan nibasam
pataruhon aka misionaris mabuan barita nauli tuluat Batak. Jalanung ngalam mangerbang bangsom, jalanung ngalam rarat barita nauli, ido ubahen lamtar pasu-pasu huriam nabuluni. Huria Kristen Batak Protestan naung ubuk sahat boho marumur 160 tahun mamukasian 1860 sada di tahun 2020 sada di Tikion tung pehuado pihami pangotak ni virus pandemi sapulusia. Alaitung dihaliangi tod dimido sude pardalanan ni huriam HKBP tarlumobi tuliat portibion sahat do hami bangso na hinokopmu jalagabi huria naboy toktong mabuan hati uron jala manodangi liat portibion tung pargogoy mahami ali Tuhan sa luhut na siyan sudi pangulan nagoktiki padita Bible Pro Guru Huria Diakones situa sahat rodi sudi akaruas di huriam HKBP na bolonisian na metmet remaja na posabulong na tua-tua nang sahat tu na lanjut usia. Molosay di pakeho hami gabe ula-ulam mabuan barita nauli mabuan dame dohot las ni roha. Ido toktong na dihaliangi tod dimi hami disudi udut ningulu nami arian nang borngin alani toktong ma di bagasan tod dimi hami jala sadia gajang pe umur nami dilehoko tu hasianganon lam argama ngulu nami sudi bangso Batak sudi ruas di huriam HKBP jala ido ubahen dang hapalang las nerohanami di Tikion makalason ulang tahun ni huriam HKBP na buluni jala tarlumobi parsidohot do huriam HKBP Bandung di Tikion atong marsaringar mahatam lampauraton bagas turohanami jala saimian todimi di ngulu nami makehei hami lam toras lam tang haporsiaon nami margogo hami mangalo nasa bias-bias ni portibion jala manoktong hami porsia diho Kristus si palua hami silehon hanguluan hatiuron di hami alani isa hatu tangammu madaging tod dinami jala sahat tu tanganmu ma ngulu nami manang ahape nahuula hami pasu-pasomu do hami sesana sadosa nami asa sailam tamahami gabi hapataran ni hatam jala toktong sailam tamahami jalo pasu-pasu nasiako atong hupuji hami maguarmi olat niyon sahat rodi saliling nililing na di bagasan Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amin. Mari dehita laos tapasah ma piliata.
tatangnya koma peliata ali de bata amanami na di Banua Gijang hodo hararuan ni saluhu seleho-leho nadinggan doho nasa uli basa na moliutus hupasahat tami masian na nilehom mitu hami pilihan nami tuho saya jalo may gabi wak na husus di jolom pasu-pasu may jalaramu ti asa hupar hasyak kami pilihanon pati bulho karajamu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhiti-hiti todim asalam hudadda hami gudang ni sileho-leho mitu hami asalam girgir hami madok mulate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin rak mangiduhum mahita ditangiang aliamanami aliamanami na di Banua Gijang sai pinarbadia magoarmu sai Roma harajaomu sai sauk malomoni roham di Banua Tongaun songon na di Banua Gijang lehom matu hami sadarion hangulua siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongon amar dosa Tuhami unak kami toki huntu pangujunan palua mahamisian pangago Ai hodo na kuna harajao. Doho tagugoon. Rodi hasanga pon salele ilelingan. Amin. asin ni rohani tu hatta Yesus Kristus doho tolong ni rohani di bata mata doho parsauran nito di perbadia ma nama dongani hamusaluhu na Amin. Hudul majo hita saluhu namanginang ala tapatu pado perayaan ulang tahun 160 tahun Nabi Pinaradeni Huria Pinasaha mak tu rumah tangga Ya manginang dihita saluhutna lahu makalason di ulang tahun ni Huriata HKBP Naboloni 160 tahun di tahun 2020 sada. Rabdo hita marede happy birthday baru selamat ulang tahun. Ta ikuti mandongan asyair-syair kata ni Nabi Nuaton ni song leader. Sudia manami nanami parhalado Roma hita tu jelo di sama hita rap jongjong amanginang. Oh, rap jongjong di jolo agak marhali yang mahita. Day to you, happy birthday, happy birthday to you. Amanami nanami parhalado do sudi keluarga na rodi tikion dison mahita manginang. Happy birthday to you, happy birthday. Ada kata-kata na di fokus. Selamat ulang tahun, selamat ulang tahun, ulang tahun HKBP 160 tahun. Sekali lagi, selamat ulang tahun, kan. Selamat ulang tahun, ulang tahun HKBP 160 tahun. Panjang umurnya HKBP belum panjang umurnya. Tuhan berkati, Tuhan berkati, Tuhan berkati.
asa sudah mengopus yang nada uma. Juga sekarang juga. Nung adison sudah parhalado dot keluarga. Nung abe atong tiup lilinnya sekali lagi, huitung hamin dong sada 2 tolu baru pe untuk sudah salinai. Tiup lilinnya 2 ya. Keluarga Parhalado tujuh lo menang. Keluarga Parhalado. Do enak. Inang Penti, inang Rukma, inang Elsa kemarin semua. Bisa deh, Tusa sudah. Potong kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Adong dong, anakan piringna. Potong atau bagi? Potong kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Iya, mulai tema manginang di HKBP nang marumur 160 tahun. Alai di huriata walau puluh pitu narahai dihita ditikion ise mana tumua sahali. Na paling tumua asarotu jolo di pasahat paditata. Wow. Iya, malo amang Pargudang Selatan na paling tua, laos diuduti mah oka umur 70 tahun tugicang Roma tujolo asa di pasahat. Aka pelopor HKBP Bandung, HKBP Hatopan di son masa luhutna. Iya, adong dona marulang tahun sadarion 7 Oktober. Iya, inang ketua SPH. On sadia mon, molo HKBP 160 ibu sadia ibu. Umurnya. Oh. Iya, inang ketua SPH 7 Oktober hari kelahirannya 61 tahun. Iya, nanti berarti yang berulang tahun nanti bawa kita makan-makan. Ya kan, Nang? Yang berulang tahun membawa kita makan-makan. Kita yang datang hari ini. Dapat kue. Kebetulan ada saat ini yang pas ulang tahunnya 61 tahun. Ketua Seksi Perempuan Inang Rima Manik Boru Siregar. Tuhan memberkati Inangnya. Happy birthday Ibu Rima. Happy birthday Ibu Rima. Happy birthday, happy birthday, happy birthday Ibu Rima. Panjang umurnya, sehat badannya, kuat imannya di dalam Tuhan, di dalam Tuhan, di dalam Tuhan. Boleh perwakilan dulu? Nah 70 tahun Roma Tujolo Amanginang, kita masih live streaming tapi supaya cepat. Nanti masih ada untuk makan bersama, dibagi-bagi kuenya. Amang Purba kesini Amang.
Atau belum merasa 70 tahun namang purba kali dari tadi. Nunga sahat sudah. Jadi kami penerus ni HKBP on 30 tahun tugi cangdang dope. Ya nunga be sudah di pasahat tu akama nami nanami na tu nami saluhutna. Perwakilan Ganup Wek. Perwakilan Ganup daerah mak tu somahita amanginang. Di akama nami nanami na tu nami naung dapotan nakaning mulak matuhudulan muna amanginang. Iya. Anong pemuse hugorahami. Perwakilan daerah Ganup daerah. Sian Riau Patra Komala, Antapani Dago, Sarbum Cipajajaran, Bansel Bypass. Perwakilan Ganup daerah Hitana Rodison. Sudah Rodison ikon marlas ni roha. Kita ulangi nyanyian tadi beragak jangan ini. Happy birthday. Ya kita nyanyi lagi saja. Happy birthday HKBP. Happy birthday HKBP. Happy birthday, happy birthday, happy birthday HKBP. Happy birthday HKBP. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday HKBP. Selamat ulang tahun, selamat ulang tahun, ulang tahun HKBP 160 tahun. Selamat ulang tahun, selamat ulang tahun, ulang tahun HKBP. Sudah Dewan 10 tahun. Sudah Ketua Dewan. Dewan Manung Mangletu Seksina. Perwakilan Ganup Dewan. Molo soilian nong tu dewa dang lancar nong sudah. Iya. Selamat ulang tahun. Unang lupa rapat program dah mangaka dewan nami. Ulang tahun. Iya perbendaharaan para tahun namang padita sotong lupa nasida do Sitio Puro. Tahun. Panjang umurnya panjang. Oh ya. Panjang umurnya Tuhan berkati, Tuhan berkati, Tuhan berkati. Sudah perhalado nak kaning ngadapot? Sudah perhalado, maju mah. Oh, aka situa perhalado nang pensiun jo parjolo. Nanang pensiun di tanggal 24, maju. Iya, nanang pensiun. Nomor baju parhobas nakanengani belga-belga baik kamang padita tu nasida ala nang pensiun ni panjang umurnya Tuhan berkati. Ngahe bisa pulurod de lagu dang adong tuhita teh. Song leader. Pemusik, sana multimedia.
Iya, parhalado na kaning nungga. Gudang nai kuyon, amanginang ayo maju. Sudah parhalado. Iya, nanti multimedia dapat ya adik-adik semua, sabar dulu. Multimedia, song leader, pemusik, nanti dapat semua. Alan molonung nga dapat sudah situa, dia kamanamin nami ruas nadong dison dang dapat dope. Narohita dison, HP dang dapat dope, jong maju amanginang. Naro dison, naso dapat dope. Asa di pasahat. Roma Tujolo amanginang. Perwakilan multimedia datang dulu ke sini JC. JC, Hasian, ayo ke sini. Perwakilan, ayo. Atau si siapa? Admin, perwakilan, Ibu Email. Come here. Ayo. Kalian ayo, tanggul beban kalian di admin. Ayo. Ibu Email, Bu Okto. Perwakilan gak mau si Okto katanya. Terlalu satik dia. Mananya Mang Arno ini? Enggak difoto kami, Mang Arno. Enggak memang foto kami. Iya, ngaruh si JC kan? Perwakilan Mulmed. Ai JC. Tadi yang menginang Sintua sudah. Ayo perwakilan dari multimedia. Tadi song leader, pemusik sudah. Hari tahun sadarion langsung gimana keng sa Situa teh amang Situ Arnoldo, amang Situ Parulian. Ayo JC. Ya langsung di depan. Sorot dulu si JC ini. Iya, biar nampak gantengnya. Makasih JC. Iya, molodong dope di tonga-tongata, di hita di tikyo namanginang, narodison, nasoda potan dope. Nakaning sudi situ anu nga dapat? Iya, dang dope nih, amang situ Alfred. Mas Pugu. Sudah calon situa. Sudah. Parhalado sudah. Calon situa. Tong do dapat sudah calon situa. Amang situa Darmawan nggak dapat nakaning? Sudah. Oh. Iya, terima kasih untuk Inang Christine, Inang Berliana, song leader. Tadi kata-katanya sudah kita rangkai emergensi semua. Makasih ya, Preti cantik. Oke, Amang Inang, asa ditutup tangiang baru asa up live streaming. Aduh ya.
Ya sudah. Udah tadi kan? Para organ udah tadi. Bisa Amang dibersihin. Iya. Boy ma anong ra di anong mara musia dibagi musia mang? Asa jolo tapasikok asa op live streaming. Tunggu ya sebentar lagi ya Manginang. Supaya kita akhiri dulu sebentar ya Manginang. Nanti kan bisa foto-foto. Setiap jamnya Tuhan, Engkau ku perlukan. Ku datang juru selamat, berkatilah. Ya Tuhan, tiap jam ku memerlukanmu. Engkaulah yang memberi sejahtera penuh. Setiap jam ya Tuhan, Jadi dihita saluhuna ka Manginang songonima natar patupahita makalason 160 tahun HKBP karena hurang lebih naking dia kapak kubasion ba unang ibu turo hate molo aung dope naso dapok kue ulang tahun bu dope rotu julu ate Tuhan mama masuk hita jala totong di bagasan holong nasihat Tuhan tahita asalam marbungaran Huriana HKBP secara khusus HKBP Bandung semakin bersinar. Amin. Horas marihita pinasahak menutup tangiang langsung mana ala dipatupa dosi panganon nasi kotak boy manon tajalo tu di jolo manon nate ngai para di jolo asa tapasada rohata martangiang mahita. Molate ma ali Tuhan debata amanami na marhabangsa di Banua Gijang di dongani horo hami di bagasan parsauran nami dohoto marhiti-hiti partangengan nami makalason naung ujak huriam HKBP 160 tahun posdo rohan nami di lasni rohanamion lam tabbahonom wakasi lasni roha di ngulu nami ganuk marsada-sada pasu-pasu mahami saluhu nakapadita guru huria bibel pro diakones terlumu biaka situa nang evangelis saluhu na tahe na marhobas di tonga-tonga ni huriam homa totong marguguy ho kami asalam dasip pakubasyon nami marado poko nunga marujung parsoran nami rohoto jala melutungpe nang mardumu sirak kami pasu-pasu mahami di pardalanan iring-iring ulu nami sasahat kami di bagas nami di tujuan nami pajupang doh keluarga sonang suhari ribuan adorang semula kami neng manguluk kami satokin marhiti-hiti si pangano do sinumon nong radi jono nami jumulo pasu-pasu si pangano do sinumon nali Tuhan asa makorho gugone baru di hami manguruti kaulau nami dope nang kadongan nami na sodapok mangania li Tuhan sari hom matotong nasida sungop panari honom di hami jalo matang yang nami marhita nakmu Yesus Kristus yo kopami muliate mariho amin horas marihita si titik masih gopa go ulang-ulang pangarahuna ipena tu pa saya gudang mapinasuna sudah mahita madok horas tu dua li
Horas.